Swi huma leswi. Lava teke ku ta hlalela swigubu swincayincayi lexi ni rhandzaka ku xi vula i timhaka ta ku um a ni nga lehisi ngopfu mina ni rhandza um ku vula leswi ku khensa lava nga organizer swilo leswi loko va swi vonile swi fanerile leswaku loko va ri tikweni ra van'wani vanhu va va swi kota ku nyika vanhu va tiko nkarhi wa ku khensa vanhu lava nga kona haleni eka sweswo ni swi khensa swinene ni rhandza ku khensa vanhu lava nga organizer swilo leswi ngopfungopfu um Jimmy Ngoveni swa komba ku i huma mutini wa kahle hi ku ni ta tsundzuka ka tin'hwetinyana leti hundzeke u vuye a hi fonela a hi hlamusela leswaku u le ku arrange-ni leswaku ku ta va na swigubu haleni ka Mahatlani lexi nga hi tsakisa ngopfu loko a vulavula i vule leswaku i tsakela ku swigubu leswi swi nga vi laha ku nga na liquor outlet sweswo hi swi khensa swinene tanihiloko na mufambisi va swi vurile haleno hi rhandza ku swi khensa swinene hi ku loko a ku va swi khomeriwe laha ku nga na ti-liquor outlets madyambu lawa loko swigubu leswi nga cina ro hetelela sweswin'wana leswi i nge ku ve na mpfilimpfilu i nge ku ve na mpficimpfici ya vana va nghenile se hi rhandza ku swi khensa swinene ka n'wina mi nga organizer ene ha swi tiva leswaku na mundzuku ka ha vuyiwa kwala se loko mi vuya hina tanihi vanhu va ka Mahatlani tiko ra ka Mahatlani vukosi bya ka Mahatlani ha mu amukerile tanani mi ta endla hinkwaswo hi khensa ngopfungopfu loko ndhavuko wu nga lahlekangi ndhavuko wa Machangani Vatsonga endlisani sweswi mi ya mahlweni leswaku vana loko va kula va kula va karhi va swi tiva ku ku na xincayincayi ku na swigubu leswaku va swi tiva ku ndhavuko wu tshama wu ri kona laha tikweni swin'wana leswi ni rhandzaka ku swi vula i timhaka ta ku um hi ve na ku ti a ni tivi ni nga swi vurisa ku yini tanihiloko va hlamuserile ku swigubu swi sungule leta swi sungulaka nkarhi lowu a va vule wona hikwalaho ka dyambu a ku hisa swinene na nkarhi lowu va nga sungula hi wona swi tile a ku hisa ho va hi va na ku tshemba leswaku mindzuku swi tikomba ku ri na mamoyanyana ku nga va ku ri na mapapa kumbe swipfulani swi lwa na swi na nampundzu swi tikomba leswaku swilo swa hina swi ta famba kahle um ni ta rhandza ku vuya futhi eka Jimmy na papa ntsongo wa yena Xahuku mi hi kombisile leswaku mi huma endyangwini wa njhani wa ku komba leswaku laha mi tshamaka kona mi hlonipha vukosi ma byi xixima swinene xin'wana lexi lavaka ku vula swona tanihiloko ni yimile haleni ni vulavula a hi mina hosi hosi a yi ri kona la va vuye va famba mina ni ndzisani ya vona va suke va ni komberile ku loko ni swi hela ni va na rito ro khensa se hi rhandza ku khensa swinene na mundzuku a hi vuyeni. Um ni ta rhandza ku vula leswi ka vanhu va tiko ra ka Mahatlani um leswi mi nga tikhomisa swona na mundzuku a ehleketa swi ta va hi ndlela yaleyiwani. Ni rhandza ku khensa ntsena swinene vafambisi va ntirho na ti-organizer hinkwenu. Inkomu. Ya, hi khensa loko mi hi amukerile mi tlhela mi hi nyika rivala. Handle ka ku heta nkarhi, leswa ku famba vusiku I don't quite like, a ni swi rhandzi. Mina tanihi master of ceremony ni ta rhandza ku mi khensa, a mi ri vanhu van'wana va kahle ngopfu. Ku ya hi mina a mi fana na khwayere loko ni ku e a mi ya henhla loko ni ku e mi ya hansi. Handle ka ku heta nkarhi ni ta nyika vakhomisanani swa rixaka va va na marito yo khensa from there hi ya ka mbuyelo from there hi ta kota ku hatla hi hangalaka. A ni lavi ku ku va ku humelele swin'wani ni lava ku ri hi fika kahle safely home. Hi ta ku Vatsonga Machangani hi vanhu vo hlawuleka swinene se swa hi tsakisa loko hi kote ku ta hi ta cina a creche lero lembe leri taku hi kombela vana va vanhu va ka Mahatlana hambi va nga ri va ka Mahatlana ntsena tisani vana laha xikolweni lexiwa hi te hi ta simeka ku ri ku na dyondzo leswi nga na dyondzo tanani mi ta tisa vana va n'wina va tala laha kumbe mfumo a wu ta hi makela creche yo tlula leyiwa yi kula hi ta kota ku ya phambeni na leswi swi endliwaka um xin'wanyana xi nga ta mi khensa xona ni vula ku va swigubu hinkwenu mi yi tsakisini mi endle swona mara lexi xo ka xi nga xi nga hi tsakisangi i ku vanhu a mi swi koti ku khoma nkarhi se mundzuku ti kombela ku 1 o'clock swigubu hinkwaswo a swi swi fikile hi 2 hi ta sungula hi ta hi ta thosa hi nkarhi before 2 hi 2 o'clock ha sungula ha cina swi ta sweswi loko i kuma hi thosile hi tsarile ku a wu nga ngheni a hi nga ku pfumeleli i ti ta cina loko i kuma ku thosiwile loko namuntlha i pfumeleriwa hikwalaho ka ku a wu nga swi tivi loko ku thosiwile van'wanyani wena wa ti ta nghenelela se sweswiwani hi kombela ku mundzuku tanani hi nkarhi hi fika mi thosa hi nkarhi loko yi ku 2 o'clock hi ta sungula ku cina ku ri at least kumbe hi 6 hi nga va hi heta vusiku a byi na nyama va ka hina a hi ringeteni ku ndla swilo swa hina hi nkarhi hi nga chavi nchumu xin'wana lexi nga ta mi byela xona ngopfu no vula ku khomisanani yi yi andlalekile yi un'wana na un'wana a navela ku nghenelela aka ntlangu wa khomisanani tanani ta nghenelela ha lava un'wana na un'wana a ta tlanga boxa a ta nghenelela ka organization leyiwani yi pfulekile a yi kheti munhu yi khetha hina va ka mhani swibelani tanani ta nghenelela hinkwenu inkomu. Va ku va N'wahoveni hi vona. Swigubu leswi a swi nga tsandzeka ku nghena ka top 3 hinkwaswo swi ta kuma ti 400 rand. Thembula Mdono, Thembula Mdono, hi vona lava. Lwisani. Hi vona va wisani lava. Bota! Hi vona va bota lava. N'wamugeto! N'wamugeto! Hi vona. Boka boka. Hi vona. Wa Xinyamani. Hi vona. Va va hi sorisa mani hi ta ku hi nyike mani kwalawani kahle kahle.